Saimalia tabuni jora tamo engkha Tiprasa Chwla Bwrwi Agurtala porna thangke tangai asuk tongna ringya baksa ba porna hane bara tongke porya kare Chwla Bwrwi tubui tongnai mani nogo abono tamo se sanai. Abo ang dare kongno khulugui sakai ang se hamya engnai ako abo bad kadi norok bo saimona ang tamono sana nakya asuk sana nanglak. Actually Agurtala porna bagui dia thang eba Buma Buphani rangbai tongthok tongnani kisa wanwk nadi sijak nukjak ani dara by dol tei mwnai song. Thik abo kahai thane salsa sekang Agurtolani college student Indranagar sajo Tiprasa Khoroksa Bara Nogo wanjwk eba wansa bwrwi sak phalnai bai tongui Manjakha tangi hinkai abo joto saimana bagai video no pulasmi pathak jora kaham ke nadi jodi norok o bwrwini kisa photo nainamo chungui tongke description Facebook link rijak aro kilikai nadi mukhang eba face to asuk clear ke phonok man galak tangi hinkai abo kahai ke phonoke chiniba personal risk tongo abagai eba o video photo no delete pano ma khaine report kalake haipano ang norno real story phonoke kaham hamya sanani abo ani samung video nane sekang pula sanai je video sanamjak mani abo kebon hamya chaya sana thangya tei wansa Tiprasa hne samani abo norokno bujirina bagai sajamase kebon hamya sana thangya phiaba Agurtala porna thangke chini baksa borok busuk jorate deroi tong abagai real story no karoi sanam sajak mase video no buji manke nijini borono care tei alert khanya engdi tei kaisa katal update manmani soilangtani lal sorawo chakma burete Tiprasa Chwla tongnai manchego hne video viral enggai a story norok khada khanaka saimaya angle khanawi ekdom tamaka hai engjaka ako abo bad kadi olo sanai a kogro Pulia sekang jaga sawana jate norok buji manate Agurtolani Indranagar sajo simlang phobmani ayang ti thangke kaisa pull bridge malayo ayang bridge narni kop Thane salcha sekang charik jora ang chini timbai kaisa project e real story kale khane bage ongkhormani tangi hinkai Khoroksa mwnai juhina chungno Facebook ni message khaimani onek sal din engkha a mwnai saka botabuk rent house eba Bara Nogo sachuno daily kamang tongo tei thunasmi lama tongsiu hnei Ola ang message reply khai sunggai nakya tamo engba mwnai neng ano nok ni dara wanwk problem tongke share khadi hnei apro o mwnai saka bo Khoroksa chalabai dol best friend kai tongmani bising limit cross engai tonglakya chalakya taboke pregnant eba cherai engkha ola bini best friend chala abo joto saimanke tabuk phone off khai khari thanga ago a mwnani kongno bad kadi abo olo next video sanampro sanai jodi norok full story saimanamo chungke phadi tabuk video ni main story wo Jeng abagai o mwnani problem no clear khainani eba help khaina bagai Indranagar thangai malai olo phirokma jora chini Tiprasa siklate aroni local wansa rok kobama khachege a pull bridge phaching dol dol thangmonoka abono nugi jeng aro Khoroksa chini borno singga boro tamo kuno da ang boro asuk thanglai apro James eba abro saka chini borok tongnai manchak pho ang bo kahamge saimaya thang naigena a kongno khanai olo chungbo decide khaike chini borok se hinkai ba thangi naigena hanei abo kahake chung o pull bridge par engai thanga aro thangi nugui manka chini Tiprasa Chwla Bara Nogo janlawo yakung yak khaja abagai chung aroni borno singga tamo eng bono tangai atike khawi tonika apro gana gini borok saka o Chwla Khoroksa bwrwi tongnai manchago bwrike wanjwk eba wansa bwrwi Olo chung pulia sekang Chwla no kok singga tamo ungsa tangi nono atike khawi toni Chwla kono kok saya chupkai tongkha je chini wansumate hinkai o Chwla boja khana aroni borok bai abagai mukhang kosom dagrok ungjak Olo chung a manjanai bwrwino natuka apro aroni wansa rok saka o bwrwino bini dol rok bad bai phaye talang thangkai eba khari thangka bwrwi hinai saimanka tangi hinkai bwrile bongni borok kisa bujide aro eba bahake kharka bahake firogui rohorka bonake tangi phatsa romya ba a bwrwino abole chungbo saimaya chung sudo tangi nugui mani chini borokno simi janla eba window khajak nugui kya Ola nok malik a Chwlani Buma Bupha no kolka joto kubikok saka yang Buma Bupha kuno kok sana kerijaka Lachimara sana kirimara sanai ma babu hinjanai chupkai tongkha ola nok malik saka nini cheraino tabuni bising faina padi ebakai angtei bono ani bara tonimaya norong kolkai sairidi nok chance eba nok sedi hinei atike nok malik saka aboni olo tamongkha chungba asuk saimalia tangi hinkai chungba aroni thangi pakya Thangna sekang o chalabai kobama kok sainakya o kongno khanamani olo tei tamo sanai chikon kai sauna
bo a sak phanai bwrwi bai agini simi sini Laijak abo kahake rangbai tongo chao a chala aboni bisik sana thangya hinkai kok hamya sama kalainai ola bwrwi faima jora malik saimani malik bai Manjakha Oh chala bwrwi aboni ola bwrwi bahake khari thangka chala kuno saimalia hinsaka haipano chung last o chalani aro bwrwini video eba photo kaisa sani tobuka abo description Facebook link rijak habui naimano mukhang asuk clear ke phunukman galak tangi hinkai chinma personal risk tongo kisa bujidi otherwise chung o video eba photo no delete phano makhaine jodi report rijake abagui last kok abono sanai Agartala thangi borok tangi change engna nang mane abo jotoya baksa borokno samase yang nogo eba parao ma babu hinjangna ke bwsano kuchu kotor snamna bagui chaya nungya je nangma rohor tongo samung khai phiaba baksa borok ke Buma Buphani kongno wansugya a rangma din salpake sak nije simi tongthok tona wansugu ati hinke bahake sanai kisa kaham hamya wansugdi tabuk ani o kongno khanai baksa borok chajagyapon engmano chini live chini icha hinai phiaba abo ang baksa borokno samase joto janjani borokno asuk sachung tatoni di kisa khel khaibedi tabuk asuk jora chaya wansumake wansung naibedi sijak nungjak borok ro video no last pathak jora naima bagi belaki hambai।